Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Obavestive. Počnemo od onoga što je Rusko ministarstvo odbrane saopštilo zvaničnim putem. Prema njihovoj verziji događaja, fregata Admiral Grigorović obavljala je redovnu plovidbu u međunarodnim vodama kada je primećena jahta pod britanskom zastavom koja se kretala opasnim kursom. Ruski zvaničnici navode da je jahta Bright Future ignorisala više pokušaja uspostavljanja komunikacije. Prvo su pokušali radiovezom, bez odgovora. Zatim su aktivirali svetlosne signale, bez reakcije. Onda su potrebili zvučne signale, one standardne pomorske signale koji znače skrenite, opasnost je neposredna. Kako je Rusko ministarstvo odbrane saopštilo u zvaničnom saopštenju, jahta je nastavila da se približava sve do udaljenosti od 150 metara. Sa te distance na vodi, kada je reč o velikom ratnom brodu i maloj jedrilici, to je opasna blizina. Ruski brod, dugačak skoro 125 metara sa posadom od 220 ljudi, jednostavno nema isti manevarski prostor kao mala jahta. Rusi tvrde da su tek nakon više neuspešnih pokušaja kontaktiranja odlučili da ispale rafal upozoravajuće hice. Ne direktno u pravcu jahte, naglašavaju, već u bezbednom smeru, kao posljednje upozorenje pre nego što bi eventualno došlo do sudara. Sa druge strane, britanska strana ima potpuno drugačiju priču. Jane Kelvin, vlasnica jahte, izjavila je za medije da su oni čuli zvučne signale i da su odmah reagovali. Skrenuli su 2 stepena ulevo, što je, kako kaže, standardni odgovor koji pokazuje da ste primetili drugi brod i da menjate kurs. Ona tvrdi da su bili na sasvim bezbednoj udaljenosti i da nije bilo nikakve opasnosti od sudara. Ona je također izjavila da na ruskom brodu nisu ispalili nikakve signalne rakete, da nije bilo pokušaja radiokontakta koji bi oni mogli da čuju i da su pucni došli iznenada bez ikakvog dodatnog upozorenja. Ko laže? Verovatno niko. Verovatnije je da postoji nesporazum. Rusi su procenili da je opasnost veća nego što je zapravo bila, a par na jahti nije shvatio ozbiljnost situacije. Ali hajde da pogledamo kontekst, jer bez konteksta ova priča nema smisla. Nekoliko dana pre ovog incidenta britanske snage su zaplenile naftni tanker Smithos kod obale ostrva White, istog ostrva nadomak kog se dogodio onaj incident sa jahtom. To je bio prvi put da su britanske snage zaplenile brod koji krši sankcije Rusiji otkako je počeo rat u Ukrajini. Kako se navodi, tanker je prevozio 98.000 tona ruske sirove nafte namenjene Indiji. Indijski kapetan Ajay Pant, 38 godina, optužen je za kršenje britanskih sankcija. Ruska strana naravno ima svoje viđenje i ove situacije. Oni smatraju da je ta zaplena nelegalna, da predstavlja mešanje u slobodnu plovidbu i da je deo šireg zapadnog pritiska na rusku ekonomiju. I tu dolazimo do ključnog pitanja. Da li je pucnjava na jahtu bila direktan odgovor na zaplenu tankera? Britanski izvori tvrde da nije. Kako se navodi u izveštajima koji su objavili britanski mediji, zvaničnici u Londonu smatraju da je reč o izolovanom incidentu, bez direktne veze sa prethodnim događajima. Ali, i ovo je veliko ali, isti ti izvori priznaju da postoji ozbiljna zabrinutost da bi Rusija mogla da uzvrati Britaniji na isti način napadom na britanske trgovačke brodove kao odgovor na zaplenu Smithosa. Jedan izvor iz mornarice, kako se navodi u britanskim medijima, izjavio je: ako Rusi odgovore, verovatno će to učiniti na isti način, drugim rečima, ne otvorenim sukobom, već upozoravajućim akcijama koje šalju jasnu poruku. I tu stižemo, ljudi, do samog ruskog broda. Admiral Grigorović nije običan brod. To je fregata klase koja nosi isto ime, dugačka 125 metara sa posadom od 220 ljudi. Njegov glavni top kalibra 100 mm može da ispali 80 metaka u minuti na daljinu veću od 20 km. To je ozbiljno oružje. I taj brod, kako se navodi u izveštajima, redovno boravi u blizini britanskih voda. Već duže vreme prati kretanje ruske flote kroz La Manche i Severno more, a često pristaje kod
obale Safoka kako bi se snabdeo gorivom i ostao u blizini Velike Britanije. Britanska kraljevska mornarica ga redovno prati kada se približi teritorijalnim vodama. Tog dana, kako se navodi, pratio ga je HMS Mersey, britanski patrolni brod, ali nešto tog jutra nije bilo u redu. Britanska kraljevska mornarica nije bila sigurna da je ruski brod u potpunosti kontroliše svoje kretanje. Postojale su spekulacije, kako se navodi u medijima, da je možda došlo do mehaničkog kvara koji je pojačao nervozu posade. Zamislimo sada situaciju sa ruske perspektive. Veliki ratni brod u stranim vodama, napetost zbog zaplene tankera, nepoznata jahta koja se približava uprko signalima. Kapetan mora da donese odluku. Da li rizikuje da ga neko udari ili ispaljuje upozoravajući hitac da bi spriječio potencijalni incident? John Foreman, bivši kapetan kraljevske mornarice, koji je služio kao vojni ataše u Moskvi, izjavio je za medije da ruski kapetani uvek imaju zonu isključenja od oko 500 metara oko svog broda. On kaže da nije nečuveno da ruski kapetan otvori vatru nakon što je izdao upozorenje. Forman je također rekao da ovo možda nije direktan odgovor Putina na zaplenu La Manša, ali da jahte treba da znaju da ne smeju da plove blizu ruskog ratnog broda. Martin Kelly, šef savjetodavnih službi u firmi za upravljanje krizama, objasnio je za medije kako funkcionišu pravila eskalacije na moru. Prvo ide VHF radio upozorenje. Ako nema odgovora, sledi intenzivnije upozorenje, zatim svetlosni signali, zatim zvučni signali, pa tek onda upozoravajući hici. Sa te tačke gledišta, Rusi su sledili standardnu proceduru. Pitanje je samo da li je jahta zaista ignorisala upozorenja ili su upozorenja bila nedovoljno jasna. Dalje, Jane Kelvin tvrdi da su čuli zvučne signale i da su reagovali, ali da li je njeno skretanje za 2 stepena bilo dovoljno? Da li je ruski kapetan to video kao adekvatan odgovor? Očigledno nije. I tu dolazimo do suštine problema. Na moru ne postoji policajac koji će da razreši spor. Postoji samo procena kapetana i instinkt za preživljavanje. Ruski kapetan je procenio da je opasnost dovoljno velika da opravda upozoravajući paljbu. Da li je to bilo pretjerano? Možda. Da li je to bilo nezakonito? Kako se navodi u analizama pomorskih stručnjaka, upozoravajući hici se u mirnodopskim uslovima smatraju legitimnim načinom da mornarica odvrati druge brodove od približavanja. Pitanje je samo da li je upozorenje bilo srazmjerno. Ali ono što je posebno značajno za ovu priču jeste trenutak u kom se sve ovo dogodilo. Samo nekoliko dana pre incidenta 2 muškaraca su proglašeni krivima za zaveru da podmetnu požar na imovini povezanoj sa britanskim premijerom Keerom Starmerom. Prema navodima tužilaštva, oni su delovali po uputstvima online operatera sa vezama sa Rusijom. Na samitu G7, koji je održan u Francuskoj, Starmer je rekao da je zadovoljan što je pravda zadovoljena i da ovaj napad treba posmatrati u širem kontekstu kao deo uticaja zapadnih ekonomskih sankcija na sposobnost Rusije da nastavi rat u Ukrajini. I tu dolazimo do možda najvažnijeg dela ove priče. U isto vrijeme, kada se ovo dešavalo, britanski načelnik generalštaba odbrane Rich Knighton svedočio je pred odborom Doma lordova. On je rekao da će Britanija morati da smanji obim vojnih operacija i vežbi u narednim godinama ako Ministarstvo odbrane ne dobije dodatna sredstva. Drugim rečima, Britanija je u situaciji da mora da bira gdje će da štedi, a Rusija to zna. I Rusija, kako se čini, testira granice. James Cartledge, ministar odbrane u senci, izjavio je da je incident veoma zabrinjavajući i da Britanija ne treba da sumnja da Rusija predstavlja direktnu prijetnju. James McCleary iz Liberalnih demokrata rekao je da je Rusija bukvalno na pragu i da se agresija i zastrašivanje u našim vodama ne smeju tolerisati. Ali šta sve ovo znači za običnog čoveka? Za penzionisani par na jahti koji je slučajno bio na pogrešnom mestu u pogrešno vrijeme. Jane Kelvin je izjavila da su se osjećali bezbedno, da nisu bili uplašeni za svoj život, ali nije teško zamisliti kako je to izgledalo. Čuješ pucnjeve, vidiš ruski ratni brod i shvataš da si na milost i nemilost ljudi koji imaju moć da te unište. Na sreću, ovog puta nije bilo povređenih. Britanski patrolni brod
HMS Tyne poslat je da posjeti jahtu, prikupi podatke i proveri da li je posada bezbedna. Jahta je nastavila svoje putovanje, ali pitanje koje ostaje jeste šta sljedeći put. Ruski brod i dalje plovi u blizini britanskih voda. Britanska mornarica ga prati, sankcije su sve jače, tenzije rastu i u takvoj atmosferi jedan pogrešan potez, jedan pogrešno protumačen signal može da dovede do nečega što niko ne želi. Stručnjaci za pomorsko pravo ističu da su ratni brodovi bez obzira na zemlju porekla ovlašćeni da koriste silu u samoodbrani. Pitanje je samo gde je granica između samoodbrane i agresije. Ruska verzija događaja kaže da su reagovali na opasnost. Britanska verzija događaja kaže da nije bilo opasnosti. Istina je verovatno negde između. Ali ono što je nesumnjivo jeste da je ovo još jedan signal da se svet menja, da granice više nisu čvrste, da se pravila koja su važila decenijama sada preispituju. I možda je najvažnija lekcija iz ovoga: ne znajte samo svoja prava, znajte i svoju okolinu, jer na moru, kao i u životu, ponekad nije važno koju pravu već ko ima veći brod. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak ili se iza svega krije mnogo veća igra? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima. Veliki pozdrav!